chứ chân ca sẽ lắng hay thua đã bay đông tư ăn ở lìa gì ăn chẳng nghĩ thà ăn ăn chốp á tụi bây giờ na nơi ta sẽ lắng nơi ta to su bơ vì ជំរាបសួរប្រិយមិត្តសប្បាយជាទីមេត្រីនៅថ្ងៃនេះខ្ញុំបាទសុភ័ក្រនិងក្រុមការងារមានកិត្តិយសបានវិលមកជួបប្រិយមិត្តជាថ្មីទៀតហើយតាមរយៈកម្មវិធី Starting Up ហើយនៅថ្ងៃនេះដែរយើងបាននាំជូនប្រិយមិត្តនៅបទពិសោធន៍ថ្មីថ្មីជាមួយនឹងម្ចាស់អាជីវកម្មដ៏ឆ្នើមម្នាក់ហើយយើងចង់ដឹងថាតើម្ចាស់អាជីវកម្មនឹងជាអាជីវកម្មអ្វីហើយគាត់មានដំណើរការយ៉ាងម៉េចដែរសូមជួបគាត់តែម្ដងបាទជំរាបសួរលោកស្រីបាទ ជាដំបូងមុននឹងពិភាក្សាពុស្នាដល់រឿងរបស់យើងថាលោកស្រីអាចប្រាប់ពីឈ្មោះហើយនឹងតួនាទីរបស់លោកស្រីបន្តិចមកបាទចាជំរាបសួរខ្ញុំឈ្មោះញ៉ែនច័ន្ទវាសនាហើយមេត្រីប្រវត្តិនៃការសិក្សារបស់ខ្ញុំហ្នឹងខ្ញុំបានរៀនចប់មហាវិទ្យាល័យសិល្បៈសូនរូបផ្នែកតុបតែងលម្អគេហៅថា ឥន្ទរីយ៍ឌីហ្សាញហ្នឹងណាចាខ្ញុំរៀនចប់ហ្នឹងហើយខ្ញុំបានទៅធ្វើការនៅផ្នែកសិតឌីហ្សាញការតុបតែងឆាកនៅទូទៅស៊ីធីអិនហ្នឹងដល់ឆ្នាំហើយក្រោយមកខ្ញុំនៅក្នុងពេលហ្នឹងខ្ញុំក៏បានធ្វើការជាមួយនឹងអង្គការ Women for Women ផលិតផលក្នុងស្រុកផ្សេងៗដូចជាគ្រឿងអលង្ការកសែងក្បូរគ្រប់ប្រភេទអញ្ចឹងណាពីសូត្រអញ្ចឹងទៅខ្ញុំធ្វើការដល់ឆ្នាំ2020បាទបាទអញ្ចឹងខ្ញុំធ្វើការបានដល់5ឆ្នាំជាមួយអលង្ការហើយចាប់ពី2020មកខ្ញុំក៏បានស្តាប់អាប់ពីស៊ីសថ្មីណាបាទដែលឃើញថា ឈ្មោះមេត្រីក្រាស់ហ្នឹងអូបាទចាមេត្រីក្រាស់ហ្នឹងគឺយកជាមួយ nickname របស់ខ្ញុំហ្នឹងណាបាទចាហើយដោយសារខ្ញុំស្រឡាញ់ការងារហ្នឹងខ្ញុំចូលចិត្តនិយាយរួមគឺចូលចិត្តតាំងពីយើងរៀនផ្នែក អឺនៅក្នុងប្រទេសយើងទទួលស្គាល់ថាអូនេះចេញពីខ្ញុំគេប្រើប្រាស់អីអញ្ចឹងណាពេលដែលខ្ញុំបានធ្វើវាដំបូងគេឃើញផលិតផលខ្ញុំហ្នឹងគេថាស្អាតគេចូលចិត្តគេអីអញ្ចឹងខ្ញុំសប្បាយចិត្តណាស់សប្បាយចិត្តមែនតើពេលដែលយើងធ្វើអ្វីមួយហើយគេទទួលស្គាល់ណាអញ្ចឹងវាជាកម្លាំងជំរុញទឹកចិត្តខ្ញុំរហូតមកដល់ថ្ងៃហ្នឹងគឺខ្ញុំនៅតែស្ដាប់ជំនាញមួយហ្នឹងហើយការងារមួយហ្នឹងដែរ ពិសេសបំផុតហ្នឹងគឺបានជួយទៅដល់ស្ត្រីពិការស្ត្រីដែលគាត់អត់មានផ្ទះសម្បែងអត់មានការងារធ្វើណាបាទអញ្ចឹងទៅខ្ញុំបន្តម្ដងហ្នឹងបើតាមមើលបទពិសោធន៍មុននឹងចាប់យកអាជីពនេះហ្នឹងឃើញថាក្រាស់ក្រៅមែនទែនចង់ដឹងថាហេតុអីបានជាមានចិត្តអារម្មណ៍ចង់បន្តនៅអាជីពនេះហើយមានកត្តាជំរុញអីគេខ្លះដែរទេបាទកត្តាដែល បណ្ដាលឲ្យខ្ញុំនៅតែស្រឡាញ់បន្តការងារមួយនេះណាទីមួយគឺវិជ្ជាការងារមួយដែលមានស្រួលមានស្រួលមែនតើណាសម្រាប់ខ្ញុំគឺទៅខ្ញុំរៀនចប់ផ្នែកឌីហ្សាញអ៊ីនធីរីឌីហ្សាញអញ្ចឹងរាល់ការឆ្នៃម៉ូដរាល់អីហ្នឹងគឺខ្ញុំអាចធ្វើខ្លួនឯងបានហើយយើងអាចដូចថាយល់ដឹងពីគុណភាពនៃវត្ថុហ្នឹង អញ្ចឹងទៅការផលិតការអីហ្នឹងគឺពេលដែលខ្ញុំផលិតចេញម៉ូដថ្មីម្ដងពេលដែលខ្ញុំឆ្នៃបានម៉ូដស្អាតម្ដងគឺសុខចិត្តខ្លួនឯងហ្មងខ្លួនឯងហ្នឹងអ្នកសុខចិត្តហើយនៅពេលណាដែលយើងដាក់ទៅលើទីផ្សារដូចថាផុសរូបផុសអីទៅមានគេស្រឡាញ់ពីចូលចិត្តហ្នឹងគឺយើងមានថាអូយើងសុខចិត្តណាដូចមានសុភមង្គលផ្លូវចិត្តមួយដូចថាអានេះមកពីខ្ញុំធ្វើការដោយបេះដូងណាខ្ញុំស្រឡាញ់ការងារហ្នឹងអញ្ចឹងទៅហើយ អានេះមកពីខ្ញុំធ្វើការដោយបេះដូងណាខ្ញុំស្រឡាញ់ការងារហ្នឹងអញ្ចឹងទៅហើយមួយទៀតអ្វីដែលសំខាន់ហ្នឹងគឺខ្ញុំបានជួយទៅដល់សង្គមជួយទៅដល់ស្ត្រីដែលគាត់ខ្វះខាតគាត់ត្រូវការជំនាញមួយច្បាស់លាស់ដើម្បីជីវភាពគ្រួសារ
chân nhung kịch tha càng như mùi nít nhưng mà đã bỏ bằng bà nè bởi sang vì mình phải cháu trang từ nhẹ trung bình luôn chẳng nè bà lúc sau đây trong chỗ mà xung đồ mối tiết thà à chị bà kèm nít bạn bà tăng bị chân em nà máu hai miếng bà nhà hàng bà chôm rồi có miếng thiệp nghề xưa là ấy dòng mấy đại bà chân phù mẹ trái kết nè dương bàn chạp răng bà nơi trong chân phí con mập hay cầm lòng phê là mình bị bạc COVID đó nè bà nhưng bà ấy đầm bây nhung sạch xong tới mẹ phần lực chắc chắc để cột bàn thừa ca cho người nâng bằng ca bộ mình đó nhá cột ông nhìn ca nghiệp phù ông nhìn ấy cho người tới nhưng cột bà ca chưa tầm lại sắp sọp muối xâm nhập bộ mốt phần lực tập hòa bà cột đầm bây rô cầm rái tới sắp chui phụ cột làng về nhìn á hay không cầm lòng phê COVID dương đứng ấy bánh hạ phải trốn tràn mình kém á bạn chứ ở vậy để nhung được ha chỉ riêng phơi viên đó cứ bay về tới mẹ nằm bay luôn ai nhỉ cứ nằm bay phụ quạt nó ngấm cả đời tha cái hai khắp hiệp ảnh mật hiệp cái hai miền đời hai miền cái đây là miền tá dân ảnh mật phụ quạt tê chứ nhung đơn thay nhung chui ấy ba ngày chứ nhung thay nhung mà thơm mát ao kỳ tinh họ phần lớn tập hóa quạt phần lớn tới quạt ban cầm rải tới chui phụ quạt chung với cua sa ấy chẳng hạn hay dẫn tới những cái tha những phần vị ở những phần phơi vị nó đầm bầy ai mai dương nó quạt quạt phần lớn tập hóa mai phần lớn máu miền sông đa mùi để áp được quạt ban áp ra các ban chẳng hạn chúng tới thì chúng tôi còn một thầy nó nhưng PM của một site tam Facebook nhưng lựa tam page bạn digital marketing nó dùng PM thôi gì á nó tam bị up chế là hồ đó chế bạn tầm lá ca này ca lụa đồ nó giờ mày đáp ban cua xăm à vậy để nhóm sờ bài chất tiền kế cứ ban về chi chân hôm nay dùng quạt quạt rồi tràn chế bị xé sấy sấy á nó quạt sờ bàn quạt chơi chất cơ bộ năng quạt bình chất nè là hình chân tới quật chuẩn bị có thằng ôi quật trong ban ở trời chuẩn mùi chuột quạt đó nè để thay chuột bay nì quạt chân quật thằng quật trong ban ở xin mùi chuột quạt chân quật thời nhà cần học nhà ấy mà trong ban một ấy chân cái này giờ là chân chân để tham vì chỉ chân tặng ăn nó quật được cho room mà chui đa nẹp phải lập chân vậy để nhom mà cần thang nhom mà ban thua nó cứ ban đòi phụ quạt chân vì nhom sửa lại chân này គាត់បានចូលរួមដែរគាត់បានប្រើប្រាស់ហើយគាត់បានចូលរួមផ្ដល់ការងារដល់ពួកយើងបាទលោកស្រីតេតតងតឹងទីផ្សារនឹងដែរចង់បញ្ជាក់បន្តិចបើយើងនិយាយអំពីទីតាំងការលក់ដូរនៅវត្ថុអនុស្សាវរីយ៍ឬក៏របស់របរប្រើប្រាស់ដែលភ្នាក់ងារចាញ់ពីស្អាតដែររបស់ខ្មែរយើងហ្នឹងគឺថានិយាយពីទីតាំងនៅខេត្តកណ្ដាលនេះដោយមិនសូវជាមានតំបន់ទេសចរអីទេបើដាក់នៅខេត្តសៀមរាបអី nâng việc càng tật trâu anh chẳng phân tách chung phút sản phẩm tu tâu này càng lụt đồ chạy sản này nâng hàng này miên sản phẩm dạng bạch đại đời xa tì tăng dân là hiện chai chẳng quay đời dương ai thua ba mẹ tên ít cứ dân được thạc quạt ngư tàn rụt hiệp dân phòng một chẳng hái quạt dân delivery quạt dân đọc đọc lại anh chung quạt chẳng hả hai chung phút được thạc mẹ khác đọc tới khơi xa là bỏ mùi pin chứng khơi xa chứng có chập đầm thảo có tục chất đây có thể tình tiệt chứng là mệt lắc giờ tới chứng có thảo ôi tôi hiện thông tích mơ tới ở khơi nhờ lực sư rồi môi dạng tôi anh chứng có ạc đồ có xong đồ giờ thông cho tôi anh chứng là những việc chị nhóm ạc bằng hai có ạc đồ bàn chứng là hay tì tăng dưới vì nơi hiện ngay tìm phình nhóm của trong ban tì tăng môi nơi xin riêng đài của ấy đồng bàn tì chó nè hay nhóm của trong ai kia khơi thà mai dương ban thưa là bà sát xa xin nhập ao kêu tết cho mớ nè mớ chui tinh chui quầm trò đôi khi à cầm tay bà chợ bàn nắng cứ dương ở toàn chiến đoàn này chứ là cất nhung cất tha bà xin về nhung để tha ai phần rịt bán khi nhung nâng phần rịt bà chúng nói nâng đáy dương sân kết khơi tha chung phua ca phá lật vật thổ ảnh ủng xa vô rì rục vô rì co rồi bọ របស់ប្រើប្រាស់នឹងក៏មានកន្លែងផ្សេងនឹងក៏មានធ្វើដែរប៉ុន្តែសម្រាប់បងផ្ទាល់នឹងមានជាយូនិករបស់បងឬក៏មានជាលក្ខណៈអីពិសេសប្លែកពីគេយ៉ាងម៉េចដែរចាពួកយើងមានជូនិករៀងខ្លួនអញ្ចឹងណាដូចតាមម៉ូដរបស់ខ្ញុំម៉ូដរបស់គេអាចដូចគ្នា
Cả phần lật bỏ dương, bò, cần hạt ấy. Chẳng để tha vì ọt đôi chung mùi thiên nhiên, ở việc đôi thiên nhiên. Xong bây tờ mô, xong bây tờ cái hạt khá tịnh nhưng không ta phần lật, không ta đề dương chẳng hết á. Dương nhiên xe anh thiên nhiên. Chẳng thò mà đai, mình được mình nghe ai đi mùi. Chẳng hết này, chẳng mình được đọc nghe ai đi đọc ấy. Chẳng dương nhiên ai đi bỏ dương, kia nhiên ai đi bỏ kì. Chẳng ạ để thì chôn quạt mơ ấy, quạt thơ nghe quạt tha. Quạt sẽ lành một nè, quạt sẽ lành cà đê, quạt sẽ lành tập đầy mùi nè, cứ quạt ra là bỏ mùi nè. Bà. Chứ đôi bao nhiêu mình chứ tăng bị đau máu, để tha nhập chập đam từ bốn một ấy để chi du lịch bỏ bỏ dương chứ nè, nhưng chừng này ấy khai bị kê không bị kê tụ bay kia vô từ vừa bà hai cô viên nơi ta nhẹ để kê qua là bỏ kê cái lấy thương chịu đầm chứ nè. Bà. Chị tụ ai bằng hai bàn đấy thà phần lật đập hoa tranh bị sna này bị cái lái bó bóng nó miên bảo mạn một tớ hay là bó đại sầm khăn sầm khăn miên cái kẹt lại đây phần lật đập hoa bọc từ tớ vi tràn một mình tan đó nè bà chọn thoát vai cho bảo mạn tràn nó rồi rồi một họ bà cha còn thay nhung ro bụi đời sai nhung nhung vậy nhung vậy tam cô tam cò chẳng nè vi cho mà một chứ miên thèm cò đi phần đập cò chẳng chân dương rọp lệ cột chân làng gọi lệ cột mình lấy chương một con này ờ bà ồ chân dương chờn đá đời sang dương ạp đẹp phô hoa phong dương đời sang dương chân này được thăm một bà hai rồi một bậc học như chân á chân tới vị văn chân mình tới nó bụi dương thư dù đài chân á bà hay được thăm lần nữa dương được tui customize kìa xe mẹp phiêu để quạt trong ban unit được bỏ quạt tay mình nè, rồi quạt thắt quạt thắt, rồi quạt trong ban một nè, prà tạt quạt đây, quạt từ vô một nâng mao pina, dương ấp quạt lại sừng khăn, quạt sờn, nhiều sờn cứ dương tam chặt nhiều dương thưa ao tụ bay thắt quạt bạ thưa, dương mạch của dương thở tới chân thưa chun quạt, anh là ngay đại chi khi tăng người thắt quạt trong cổ mỏng ấy của dương thưa bàn này, nghe người ta tháo một bao nhóm miền tập một nhóm mấy để ai cổ mỏng bán ở để bỏ trong cổ mỏng một ấy. ยิงชนายหมดนึงอ่ะบ่จมพูวัตถุอนุสาวรีย์หรือก็របស់របរប្រើប្រាស់បងអាចប្រហែលពីតម្លៃជាមធ្យមមួយបានណាដូចជាហោថាកបោកមួយនេះអីតម្លៃវាផាកផែយ៉ាងម៉េចដែរហើយបើប្រៀបធៀបទៅនឹងទីផ្សារខាងក្រៅអីយ៉ាងម៉េចដែរអឺដូចជាកបោកនេះខ្ញុំហៅកបោកដៃស្រីណាបាទនៅក្នុងនេះមានថតច្រើនមានកន្លែងដាក់កាតមានអីអញ្ចឹងណាមានកន្លែងដាក់លុយមានរូតមានអីអញ្ចឹង hay ក្បုပ်នេះខ្ញុំលក់រាយនៅក្នុងเพจខ្ញុំហ្នឹងតម្លៃ35ដុល្លារបាទហើយក្នុងចំណោមផលិតផលទាំងអស់ហ្នឹងយើងឆ្នៃពី miền thông miền sét nó miền thông nó miền to vậy chứ nó nè bà tầm lại 95 đô la 95 đô la đôi tầm lịch chứ gì miền sét này miền anh ấy thông tịt chứ nó nè bà năm nay miền sét chẳng hay cái thông nên người ta tầm thông chứ nó nè hay bị ăn lại chim nó được tên là dương sét đi tầm được ra đôi than miền là nắng hay miền là mì bạn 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 có biên thay mà anh tình tôi tiện mà xét chốt anh chẳng tới việc làm lấy việc ăn tăng nâng chẳng bạn bạn được mua cho anh ấy dùng điện sải pi về chẳng nữa bạn anh ấy dùng cầm tới bị sạt chẳng chẳng tới hay mình chân nhẹ điện sải mình anh chẳng tới anh ấy dùng lụa giấy làm lại mua chất sạch bạn bạn trong bức tranh tịch mới miền ở tệ thị trôn môi trần luôn đó các bạn lực làng thà bò bò môi trần luôn đó cứ miền sập liêng tận năng ca lụt đô nó tam tịp xà đại hay nó tam tịp xà mà trần luôn đôi chia ở tệ thị trôn môi trần luôn nó quát ro tự tính tâm mà mơn pi mơn riêng lại thế hai sập liêng bò dương đường đại phân tái chỉ rúm đầu này thái dương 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 cầm nát sầm qua chẳng mấy bàn dương ai đăng thà anh ấy cứ chỉ sna đây là bỏ dương hai miền brand name bỏ dương rồi có chẳng mấy năm bay cầm ao miến ca chả làm cái này hai bột lột tẹt toàn rừng tập lại
bao nhiêu cái dương sedien với sedien với bạn bạn hai tầm tay với đôi khi thì mỗi dương phần đất mưa này hay nước nông phần đất tập hợp bọc một trái cứ miền phạ miền phạ miền rèn miền ấy cho bà loan chẳng á chẳng nơi là hai giờ là bọc dương cứ là bọc mai sọc phần đất nông sọc rồi kia rồi xong bây ta cả nát coi dương ta ban nông sọc này chẳng á chẳng còn một phép cứ dương từ từ nia tha phần đất tập hợp đã đai rồi kia rồi chúng phải là tập hợp nơi tam tiệp xá bọc quạt đặt che mớ cứ quạt tinh pa là bọc lạnh khay rồi môi coi là bọc nón chốn hay đặt lại mày chả đặt phải là tập hợp made in Cambodia chứ nghe na còn tại phải là tập hợp nón chốn bị chân rồi môi còn nón chốn bị thay miền tràn thay chân hay nhóm có miền để tha chặt môi để tha trăng ao khang có xuống nữa quạt chuối mưa càng gì ở nông thôn, phụ ấy phụ nhóm không bằng đam bay tít phật tập hợp sập mai nước máu máu đập một thấy chân mày chẳng nhóm chồng ta nó ở phụ con chơi tập đại chẳng phù hợp phật tập hợp thành khai nên ở bàn khăng tít chân á phụ ấy hỏi ngay nên cứ chơi ra mình tên nước xa tôi tập cung xa ở xây xa tham mây nên cứ quật luộc phật tập hợp non chỗ tay quật đập lại make in Cambodia chúng nhôm nẹp lật cái nhôm squat lật tập hòa nhôm đa tới nhôm khơi chúng cái lụa bán này cái do mà bị chân quay buồn thèm cạn chúng cái lụa bay buồn đà lá bán này hay đặc biệt chúng do mà prep tiếp miếp prep bán này giờ lấy của lật tập hòa nhôm sốt nong sốt hay lật đau giờ crom stray như thế này chúng miên là không tìm sao thế miên ta miên thọ này cái chở lỏng giờ từ lụa nữa copy giờ từ lụa ấy đai phần tay chẳng ngày tha quân được tiếp tận đai mơ đằng phụ quật tình nam định ấy nó quật chúng ta quật tình hai chúng ta quật tình luôn quật ấy luôn quật chúng quật ở dưới mình đi về đi từ từ bằng ôn quật bà tam sản tư tiện tông tận năng ca thưa tiếp sáng mệt chỉ phải nhà hàng phải chôm xem ra bà chi vật cam bỏ bỏ thì vấn đề ở lấy những nghĩa mau pi sùng vạn phật tử cam bình và chấm bón tăng pi chân em pi pon trong chân em pi pon và thầy đại lục sài bàn chập làm bà chi vật cam nắng chấp làm tụm hôm tập prạ và hai chi phần màn đấy hai giờ là nướng miên bọc lật thưa robot bò nướng và hai chi phần màn này đấy cả trong năm kỳ còn một thầy nướng nhưng chấp làm nướng nhưng chấp làm trong bên chấp chung nuôi robot xạ rừng máy nó hả cắt kề cả bên chân tới nhưng bên phần bị hàng nướng máu bạn nhân nghiệp chăm vừa càng nghe nướng lại nữa nè chúng sinh nhập càng như nuôi ní dân thưa cảnh chặt lùi nó cứ tung pi mình là chứ nhưng chặt ăn thưa vì màu là hồ màu mà đo là bộc lực nguyên miên chuyên đọc nè hay miên nè thưa ta thì đẹp nó khác này hay chúng tôi tháp cái giáo bác quan nữa qua thực tua mà đẹp ban cho lọp pi phần tới phần đấy bạn chúng tôi prap bị vật nó quạt bàn này khác quạt bàn chỉ prap háo được thay tam tuần tì chứ nghe nè quạt tuần tì được thay chỉ nè cam chỉ nè chỉ mô chỉ nè supervisor anh chân tới quạt bàn chỉ sờ chỉ prap háo
hình chứng nè đây khác quật bàn rò đề rò cái nè đôi đề tam tề đề hình chứng quật bàn chia cái hạt bài piece hình chứng quật đề bàn phẩm án dương cực lối chun quật phần năng đòi xa tìm mũi quật nơi đề bị khát mà hình chứng quật được học bên nào quật phần quật đề chứng tốt quật bàn chân thân bên nào quật lỗ quật miền ca như chân quật đề bàn tịch chứng á nè anh đang đi thay chỉ ca như bàn thay em xem nhạc phụ quạt chứng bật tam nhôm và chụp bàn đó nó quạt bàn thầm chỉ lọt pi rồi ha sập la ông tây ta là đôi chim bay rồi chim bay rồi bạn ok chứng đi thay quạt ai mà xong rung ai quạt ai chân kêu xa quạt bàn chứng nó này bạn anh lấy những gì ông pi vô từ xa này ca rẻ xa đâm nào cả chỉ bậc cam rồi bỏ lúc xây miền thà tá lúc xây miền chúng tôi răng mòn cầm rạch nè đá con cá đâm nào cả chỉ bậc cam bỏ bong từ ngày nào cột rồi còn miền chốt từ sáng bài nào đây sự nghiệp ca vừa ao ca nghề monitor chỉ sustainable lắm nè bạn ngày vừa ao ban được thật chấm nổ thề chấm mấy bậc cung chấm muối năng sự bậc cam người năng ở vậy để nhung phục thân nó phải cho bán tiêu sang không sọc tiêu sang không sọc để nhung một chi viêm cộng một sọc sai với nó sọc sai tam digital marketing đó thì nhiều để quạt băng pin chất quạt tinh hay quạt sơn lạnh đó cứ dùng thời để xài để sạc nhiều mình chứ là viêm chi viêm thưa là tập hoa viêm ở sang ông viêm quần kia mình chứ khi họ tên này quật từ tua vào bán cứ quật ác căng tới quật trong người thật quật căng thì là tập hòa nhưng đào nhiên tùng một chất đó anh đang ngày đây là chỉ được thay chỉ phiêu thòng đá cái miệng ra tầm mũi như thế bên này để quật tháo là quật nhưng cả ai quật thay mấy bằng trong bán của bộ quật đôi cả ai hình chớ nữa quật chặt đà này hay phiêu khác quật vì thật có rô đai phần ta có rô ở toàn khơn cái lãnh lực lo chứng á vì quạt khơn gì vì quạt khơn bên quạt sưng có mong khúc màu tình yêu miền quạt trong tổ mồ quạt trong chui cành chứng á chứng phụ quạt sầm khăn để chui phụ dưỡng á bởi xin chìa ác miên nẹ pra phần lực tập hòa mệt rấy có một đồng thật từ lụa nhà nà đây mình chăng á chứng chứng chi dưng quạt chất ở tỉnh hình chùm chứng quạt trong ban ấy quật thở ca ấy dừng ai cài bám dừng cái ôm mà thà quật vô tới quật thở ôi lỡ thòn tít tới khôi ru trung mới có miên tành ha ấy dừng chấn ôi tới dừng chui chui lại dừng miên sửa và chui chui lại một quật trong ta là bọc nhung cái đại chấn á đây bây giờ mùi tiết đời xa background nhóm dừng chui từ đó là nẹp lập tràn hay sự khi sự tray tuần sau sự tray thì ca chấn á chấn nẹp đẹp pra nó cứ quật chui mà quật bàn tinh là tập hòa nó quật bê khác quật dễ mình thắng quật sợ bài chết á quật bàn tinh là tập hòa nó đôi chỉ chui phụ dương nhìn càng nhiều thờ chứng là nó story background nó đi sầm khăn mình kèm hay càng nghe nó nhung đến tầm thơ nó nhung quên chết một thời cho nó ngay chứng nhung khoản là trong bằng to nhung khoản là trong bằng to hay nhưng mà xong ai phụ quật nhà pra nó cho luôn từng ốc nia cho luôn chuối của quạt to từ từng ốc nghề còn thà tập phần nâng tới cứ dương rồi vậy nhìn càng như thôi bạn bóng chỉ tu tới nơi không đồng nào cả chỉ bậc cam bóng miên chỉ tự đáy rồi coi chỉ unique rồi bóng muối không cả nó vọt lờ chỉ bậc cam bóng thế chúng tôi nhóm ở vậy để nhóm đưa thà để miên được nông chất nhóm tăng bị đau máu này sầm khăn bẩm phận nó cứ ở vậy cứ nhung khoản được nhung một khoản được trăng chui mình được tam bị đà má hay đôi chia mình liền ấy lên nữa nhá nhung khoản được trăng chui của quan chứ nhung tất tha pe na để nhung trăng thua ấy nhung thua bán này đà. Hay nhung mà pe để nhung than nhung thời được chui crom mà crom đang ở đà từ mốc chứ nhung lẹ bằng này nhung lẹ bằng pe thì nhung lẹ bằng được tha ở vậy để nhóm ai để bằng bàn đầm bay đọc ra đầm bay ao càng như nâng tầm một bàn mình chân tới vì muốn mới được vì muốn nhưng mà đai cho chúng ở nhưng mà đai ao khi sống thì hề là ở thế nè nhóm ở thế đã về mà vừa covid đi phần thấy nữa nhé nhóm mà nhóm cực khuyên thật bởi nhóm ở trên một không digital thế cứ
mình đặt tên cho bạn nhóm về. Bà, bà. Chân nhóm thả ok, nhóm thua đầm bay, phụ quản mình càng nghe thua nữa. Chân nhóm có dột rộm ở kháng tủ tua kháng ấy để kia trong tận phía nữa nha. Nhóm thả, nhóm feeling thả, nhóm ready xin đẹp thả phụ quản trong xu nhóm ấy. Bà. Chuyệt sai, chuyệt sọc sai, ở kia mưa xua là tập hòn mệt rây, ở kia chui tên chui pra pra. Bà. Nên nhóm phơi hình chân, nhóm bà thay nhóm lẹ bóng ai phụ ấy vì muốn mà chú chân một căn mặt ấy ấy ná. Bạn, chân nhóm phơi bàn chạy vì con một khay mà là hôn đó là. Bạn, bạn. Khơi thà đầm ná cả chì vật cam bóng bóng nâng đầm ná cả tơ rồi luôn hai vì dân kịch bảo đọt về lý hết. Bạn tái bóng biên xa chay đầm lệch ấy mùi xùm rạp nẹt đà chọn bằng cách ở chì vật cam ấy thamay bóng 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 kịch thà tá cam bằng cách ở chì vật cam thamay đồng bóng cua tai ăn vặt vì thiên ca ấy cái khác rồi có tự tìm ấy cái khác đồng bày ở tận ca chụp cam bạn tự luôn. Chà chụp bộ bắp bì sao nhung có lòng máu nè nhung trong cả đám từ dụ chân cha sơ mày đi thò ní ở quật kịch hà lỡ quật kịch ha quật trong bạc chụp cam ấy chụp ấy chụp cam nữa quật trẻ ấy luôn quật nó quật trẻ ấy kì quật chụp miếng ấy kì kia lẽ. Bạn. Chúng tôi thơ trời ọt. Bà. Ủa thì họ thay nhóm thằng này in thịa. Ok, nhóm chơi in thịa nó. Bà. Nhóm thơ càng nghe in thịa, nhóm chân này một chân này ấy. Nhóm vì lại vì tiện tôn chung một nghĩa nó. Nhóm thơ ban đầu xưa. Hãy cho bộ quật hiện cả sĩ cám mà còn mà chẳng thơ in thịa thơ cao đó. Bà. Anh nói với bộ bạn tên nó. Bà. Chúng tôi thật quật mình bỏ bị sao experience mà chân này thơ càng nghe nâng. Bà. Chúng dương thơ đòi bẻ đốn đòi ca sần lành. Bạn. Chân ca sẽ lạnh hay thua đợi bế đông cứ ớt ở lìa gì ớt ở chân nghĩ thả ớt ớt chốp á. Bạn. Tụi bây giờ nơi ta sẽ lạnh nơi ta to xu phơ vì. Bạn. Chân tìm mũi cứ dân thử pra ở đây sẽ lạnh dân thua càng nghiên na để dân trùng miễn càng nghiên na để dân sẽ lạnh. Bạn. Nó là nâng sống khăn mình phát hai vị trí sẽ đây sọc tờ chất dân thua là hồ. Bạn. Ai thua ớt mà chỉ vật tiệt. Nâng mùi. Hai giờ mũi tiết dân thử thao khe là dân miên ta trùng miễn mũi ấy. Chắc ta mũi ấy, chân phải xem tiết ấy kì. Phải xem tiết, xe máy này cứ xe máy digital mình chân ấy. Bạn. Chân thở hồn nè nà kì, chui dương học này digital. Bạn. Ok, nhưng hả, lỡ như mình pin nâng ấy, bình tay nhỏ mình lôi phòng. Cười này nhé. Bạn. Ok, lỡ như anh mình cũng nứt, bình tay nè, mình pra cục rôn xe mẹt vừa chìm cằm nâng ấy. Bạn. Chân này anh thở nà kì mình lôi mất. Bạn. Nâng. Tại bây nâng dương khơ bàn nè. Bạn. Bạn bình mất sạp tới chủ chất mẹn tên tiện tôn tên năng cả riêng rộp rộp mà chắc chi vô cam rồi chắc nào mà rộp dưỡng hơi dương xứng khâm tha miền bình mất còn đôi chia nẹt đài trong bằng cách chi vô cam thamay sở điên năng lục sấy ai mà tiện tôn lục sấy toa rư có mò chô chiếu rư có tốt sân hạ đại toa đại miền tí tăng nơi không thật khám ảnh khát cả đàn và hai mặt đó là ai tiện tồn bò mì trầy bán hai bò mì trầy ní cứ chỉ chung mua hàng rồi bỏ quạt tay mặt đón chia nickname rồi bỏ quạt và hay nợ bê ní khi ông bạt sụp hẹn nâng cồm càng nghĩa bồm tiền lúc sấy đài chia mà chạc ai chì vừa cắm hai cơ xôm o côn khăn phòng đáy tên đó là kê ý đại chỉ đại cư xã ca dạng xâm khán khổng ca phần lật cam vị thi starting up nịch lạc nợ bê đích khiêm bạc xúc hiện nâng khổng ca nghĩa bồn tên bọn đại chỉ mà chạc ạ chì vật cám xôm ọc cún nâng xôm chùm rịp liền.